Robbighfirli wali walidayya. Ayah, ibu, berhasil atau tidak, aku tetap menjadi anakmu. Ingin sekali aku membahagiakanmu dalam dunia dan akhirat. Walau sepenuhnya anakmu masih kurang berilmu, tetapi masih berusaha menjadi orang yang beradab. Manjada wajada, aku bersungguh-sungguh. Semoga aku berhasil dalam melangkah untuk pencapaian yang aku inginkan. Dan Ar-Rahman Ar-Rahim, semoga perjuanganku sebagaimana kasih dan sayangmu bisa menguatkanku untuk melawan kerasnya keadaan. Ayah, ibu, tunggu aku untuk mengangkat derajatmu dengan ad-dunya wal akhiratu dengan sekuat dan semampuku.